précieux. Alléluia. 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 Et les filles maintenant les tours au tatou. Ça m'a ouai. Et les autres à l'offroyai. On le fait à où les calessiers moulmouli. Les ouai. Les ouai sa faille maïai. Apopo inga la apostolo ele kalesia tausi whanau ia o inga ma popo inga lele tausi whanau ia popo inga ma o inga lele ele yesu sasainga ai ala langa sasa ka bigi tu fala mata le ala ye fi awol lotu e kalesia mulmuli o te sasa ma o wawai ile o te alofa ia kai mea le whana maru o loku e kale sia Yesu e se a ka kongo whapau pau e se le kale sia Yesu o se o le kale sia wo ma le nanorangi ma o mai le loku ale kalesia ya Yesu al panu fo le ko yese neve fete o yai ia fa pegar ko le inga le kalesia Yesu ele ko fe mo fiene yaso le wa fa lo mo ngi lu social media o declare e ka malo le ka wole kai le loku pare no longi e ka recognize homosexual ia le wa makang sab loku fai mai nge poia loku kaukala mai nge itata imea na lolangi a fai ngai le kalesia Leo declare from his own lips he totally against the word of God and the will of God o la kai mo e kale mo kensiano born again Christians around the world wake up. The rapture is at hand. Ina safaro Yesu le no fakale. Kele yo lo ko la fakale safaro Yesu. Afakali la safaro Yesu ko sare ko mo mai. Ai afakali sikia le kalesia on fa mo yola na le kalesia ketiano. Hallelujah. Afkaya loko ele ai semena tia ele faria. Ame o me pelo le la lolange me favoringa e faalia e ka mi le tua faalia o e kensiano e le o sa sale akua o le sasala o ka fala golua ai le fala golua o you are fully committed unto God. Hallelujah. Ya sawa o sasale akua a ka mi fai tala ia a sasa kwa yo aisia wale kadia na fio male tu ayana msoso wale lofo le kwa male ko fa ya kwele a de shel pelula le kwele o ai ngei kuli fa fo kama eva on ke ile kwa ile amtanga fo fo ngale tu ai ku le kwa le agelu te rupi male pelu wa fi mu leo le la awoleola e ya la sifa le ngaluai sauma ila awoleola Seba anal tangatai vivi tai salmo sasa kwa ifo ila kuwa ana sasa kwa yale aisha wafanya walua mkala Yesu tushe la tukaya okelwai ya tuwa ino mtu na yama shama mwashi fanya walua konegi le kalesia maoinga oe iye makuwa karikomu ya Yesu Tele aka no loko ele ka como ese akua. Na mo pisa me fo ya Yesu. Ai ka mo ile olanga le olai. Ele ka como ya Yesu. Mai ka ni sikavi ka ile akua levi ile atua. E silia o mea faia. E lo loto manatu. Na tanga valea na kele noa. Ma le vale na kele na moda. Kele yo la vale le ye. Esse era que o calai, esse era o langai. Olha, fala uma lua não. Leu que o calai ele fez algo até algo. O que sasa
Maua wai ile o te alofa yai. La fala orua. Makaka fia la mioreanga. Ai kavika atukula ola tangata ia. Mafama nu ya ina tangata ia mai. Pe ia le vauiti. Fiwe kamu fai. Misi ako mangui o la kua. Eu ia fa mangui fo ia la kua la langi ngai. Alato iunga. E fa umatia. Vai le kamole aku. Salamo ibalua. Ele polonga ska kole aku ko le kalisia. Polonga ele ku mausa inga. Now let to be a son, a prince in the family of God. My advice to all, to every born again Christians around the world, just wake up. Don't only be a religious people, but a true Christians. Awangi nga makaka yo le loku. Ay siya ko me fai. Le kwai nga loku nga le o Yesu kay mingi. Kalo fai ya le o fu nga. Ngai ka ko mo ku ya mai o langa ai se kwai fu mara ingo sia e ingo ye le lang yo ai la ko ai nga. Au ke pole. Au ke pole. Ama yawo ke o fo pe ai ka bane na lo lang ya te oi. Mai ka mi ka winga kuwa wala ka mama lo kinga wa ka ka mo fe kai mai ai ka ma kinga u so po afine. Mai pesa ka malo ani ko o fe na tuai. E winga kuwa wala ka mama lo kinga ka ria wala tua. Au wala ke pole. O fa maro si au nga ya ke oi. Aisha, e sini le akua. E matua sini le wafaia. E lo loto o wala. E lo loto o manatu. Aleluya. E sini le wafaia. Nga kaka balea na kere inoa. Ma le bale me te rena mona. E lo loto ma le matau tio me ana tuo. Malawa alo i kamayo wa makanganga yung eske. Ia kufa keke. Ngai maua kwa inu e imo meo ka wiki whawhi poko. Sa o kulala whio mare kua we ku pula te muku. Whai keke ia o ma whai inu eske. Kere ka o whio e lo wanu limu eske so sopa stepa mo e lo kongi. Na e o ma walunga na ka mai ia oe. E iwa nga whai mai e lese kua. Aisha. Papea ka mai mawhawhau lea. Wanga i roa si papa. You only know so much, but not everything. Mea ngau ka mika ia Yesu. He's the master of everything. Hallelujah! Asua sa mas lepa mo sa mga naglet kena iya kupe. Fama falelo wala nga mo Yesu. Ayo ang elo kami kilele mo lele. Faimeske. Ela kulola fia mara ko ba ko subet pula. Ole pula ke mogi. Aho nga elo ole levo fa por office. Le menga kaida kama yo lo lagi nge. E wanga fai mai ese kua. Arkala na kuspaia. Wa ako ayeina kama yo lo lagi nge. Ale upo le kua. Fai mai le vane le ai se kua. Ole ne tangata si na mai le kua poko. Ole tangata sa ili le tua. Ba varo mai. Ola ulu inga ya ko nge mo fo mai le o yugiske. Awangere mga kue misi na waya oe. Aisha, I am the overseer of this church. Lo que le fa kamala foi la foi con le carencia Yesu. Aisha, ore pelo fi mumu. Le oi de la ora. Aisha ka fa le olu oi.
ele fa ya kuma ia fa ia fa ke la uma por kuspa ya fa ia fa ke menga awa ya fa inga lo loko o ka ko le ko ifo lo ele mo vai pelu no wala ngana makangalo wala nga yo la maye ifo lo fa mo la le kuwa sala mo le kuwa hallelujah hallelujah. My advice to every born again Christians around the world and across the nation: wake up. The rapture is at hand. The word of God, people, we will change the truth of God into a lie. We are in the sphere of the fulfillment of the prophecies of God and the will of God. Lord bless you, Christians around the world. You are my brothers, you are my sisters, and our fathers is Jesus. Hallelujah. Lord bless you. Sasa mawa iyo kero fa iba luo salamo le keye. Pekal fa wefi. Amongi e fa me ka ka mowa. Quel est le roi? Quel est le coupi? On ne peut pas faire qu'auni ngao. On l'a dit kaya. Il est faïnga le mot le colon, on le roi, il est faïnga le mot le coupé, il est faïnga le mot fa mangia ngane kuwa. Aya e fa pea mai lo que le mo kibe se megas. Ya le winga on no fa mai. O au se mawa. O tele mativa se metas. Mai no mo Yesu. Awa ele lolo malaya. Malo pangatia. Malo tawaso. Malo le lablava. Mai lea, koe foi mai. O le ile auro umar fa mai le lafi. Ile ia te mau ai. Para ofu sisina e ofu ai. Para mai matza e mini ai maka o kawaso. Ole nei ia miri kai ma ia salamo. E se meu fale com o olanga ko ifo ile ku. Au ti fale o lua. Le wai mo mai le winga fale o lua e luai mai fu fongo Yesu. Sawi Yesu ke olai. Sawi Yesu ke olai. Ya wa ngade ki ma pipero lo kuya. Le wai tu ti usie mea. I vai besipa. Fa malolonga mfatala lelenga. Pat ele va vesia ya Maria. Le ai kapo ya Maria. Maria fa kuang ya Yesu e. Paolo mai bako. Le ala o Maria fa no kuile. Ile a o fa uspoia spakele. Ale a ke folo ya le o mas spakele. E kala mono kuspoia le. Sa o kalmo. Ar kai mi fa makai no mai mei ko lulu iga fa pe ka koriko. Ko ki kia ka ero uruka o kamaro ka koriko sa mafenga no vakasyon mo me. Le alfa mama na ko le kala le Yesu e kela mo. Ya ko e kai mila ko fa ye me ya. Ai ko ke le fa ya se nga le yo fa kai nga o mo ko fa ye. Pero ka nga o ge yo mo ge Yesu. Na o mai ala o inkia au fa evangelia inkia lo ka kliko mayo set mayo na o mai fa se mi ngai kai au passe ko ka vale e fo ka posa ole no fo a fiolta la o fa yo pede la lo puru la mo o ama na o lo ko fa lo ko inga le ki quiero ka van anu ka yo pede ko lo fa ya sorry ya sorry, kan mako lo kuni tu vale al. Yang ngomai lo le fa kai me ya la Cristian. Mai ke lo ala kai me lo ke kuku ai, a fa mai lo fa kai na ka ga u le lima.
Stakataka yung taftafa. May kafe-fair ka doon ka, uulili mo sa sinya uliyo. Keke, maroking mo, keke o lima. Ele ula sa siya pa yala kuso. May kauking nga aspakin nila. Ifa ko amakao, may wasaw pe siya. Nafuwa, fiolita, lalili, Sabali ni mana malama, eu pensei ko ia ko ya mga katoliko kasi katoliko kung ngay fala uli ya Yesu. Al faile kala fe fiau le mai. Se ko nga pese nga ko yo ka ko lolo. Elle ya pese ka ko bona te do fa ko lo. Ese fala kinga ho ia ka. Eu alo al pese nga wale o tau kingo makemi o fai kau kuspai mai akuma sole e ala langa tanata e se ei haleluya e ala langa ni viva le atua e se ei viva le atua e kaki kala kasu me paro kankangi vai falo mola tau kingo malo foi mai e leo ni mea le asapi wa pia le asapi kau au kene ni lo papa Ele ni bia na sipe bia kwa. Cheka ala langa mai. Wa ile na ofuska ka ele o mo le me ka mo wi yo na tata. Cheka ala fe sisiva ala langa. Ma ele ni bia na sipe bia kwa. Aka ko fe ko siva na to ba ni ti na ole tu ka chema. La fa mai ya pa ke. E ya ngai lo ko pe ka mo mai la kwa. Ele nga lopop la ka kusini ba lopop mo ka ko uma pe ka wa mo le ivalua fa mo fi ko fa mo le salam mo ivalua va va le ka me ko ele ko ngolo fale e tu ola aku ola ka biolema me ka fa no lu me le kupu wale vauchi ai muri yange famo tia ai atu pola ola tanga tami o tomo to tore atu le falla ole tua haleluya e peio le malosio le kupo le pama e peio le arosio le ponono haleluya e le ka fai ku si se pake aya haleluya glory to Jesus. Ya vai fico ya vai ka pere mo la o inga nga eu vai ka o spa que ne kus ma sole era que me ala se pio me ala ko fa ya ku ya ka ko ko ya la langa sisiva ama ka tomaria tina ole tu ta sia bato se ala ya ku sa vai mo se fico vai ka o io ya tu le vai te se ma lo so fa le sisi Tawatu tayao lofa tawafo le polo fa mama. La pese escuro na mano na pele leo kitao. Wale fakifia mai atari lo mabena. Ele tama fakifia lo meo foi au. Ele tuasi na meo e foi. E roto lo manatu. Kontakata wale tele lo. Wale na tele la mona le mea. Fiku ya atupolo. Amiolanga to roiti fuma mai foi. Uma e foi a melhanga. Pela to. Como tinha eu olho só o Europa. Aleluia. A ole le ia lo sini oe fa vau. Awa ole li. Awa le li fauta. Yeita ya joe fauta yeita ya joe fano ila to. Fata ape ine la to uma. E foi a melhanga. Se for o legal, a fa o ina e o no lifo e pe no rema. Fa o ina o sua for. Fa fa na mama ya fa o foi o treina ya e o ana mai. O pulua na se komarkikangia. Ai fa que el mico fa caso benge o menge e ma foi no foi kua, le tangata o to fala o le atua. A
kupola ola tata violenga matata ile fie ile tua fa me pelo vauti e fuma mai foi la touma e fai merenga fa pela touma ile fa utia e o fa va ava ya oile ko fa le kwa sa o fa no fe valu malu se so marca si pe kauia ele dia si yo e fa va wale dia fauta ye ya toe fauta ye ya toe fa no ya to tata pe ina ya to no le fa ya le afa bolina lo ifo le rema fa wina o so fo lo atu fo yo bato ya kama bayeta lo fo kalima ye kama bayeta como wio le tua ya joy ayo mwake kaka hivyo ya joy haleluya amini ile tua kwa hiyo sasa awa kafo kaika mna rangi ya joy oh tata watoto wa sana ya tua haleluya Bebe. Esta fala o lua como fala le cua, mal como fala le cua. E feula e fa foi le cua. Sulua le feka. Ia o ngal kaka be ko. Ole me ole pama. Ole la au e ola i kofa. Bebe umala au e ola pama i kofa. Feka oi, sulua ia. Kinga gofa, kinga le yeo ni mala ila lami yei e kupu e marosi lo olama per pama. Aleluya kupu ola per marosi. Le parona. Aleluya. Aleluya. Esa ola yo me fue su o oele ko ele ko faleni. E que le polonga. You are sons of God. You are daughters of God. Hallelujah. You are daughters of God. Hallelujah. Hallelujah. Sumalua, sawa sumalua, e ba losi lo wolanga. Ele vai lo wolanga. Inganga yola kai me fa fika uli, e ma losi lo wolanga per pama. Aleluya. Ia, kita sumalua, ia. Utapolo ola tunatende pe pama, tutele pe la rasi le parona. E toina e fala le nini utapolo ola ya tolo toa rota totua. Ia, sofa ia. Awe na ushina tutafua mai pe ama. Na ushina ola ya tolo. Oh, haleluya. Eu o ansinga o la fua ka fui me pea para si le ola ya wo me fua. Haleluya. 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 Oye ka mo me ala fua. Oye ka mo me ala sasa. Haleluya. Ola ka la fua. Haleluya. La ola ka la fua le ko que se fala una tua, ahora que se fala una tua, aleluya, ahora toda la tua como fala que, bless your name, Jesus. E kupuar fala olua, le na fala que e kupuar fala olua, alua va kula anga moe, nga fala ole ko fu ele ko, ana fala olua, o teo, le kaningi sasa, le kaningi oinga. Na va comer foi da uma. Ele kama ile kuwa pale kanisa wa ingo mas. Na mo fefie kusile, fa ficar loko ile kuwa. Se kupua fa ficar uri. Ahora kama ile kuwa ile pelo kama ile laurkeli. Ah. Ala me pega kama ile uri. Kile ko kale kama ile yo. Ele ka kureia la pasina laurkeli. Nga ya lo fa mo por ka fa lo vela lo wolanga asia wo mo fa mo wi o ile kuwa haleluya umma fa mo wi o ile kuwa bless your name Jesus bless your name Jesus hallelujah God is never too late hallelujah never too late lo po peritomio lo po valu lo amatanga fonga awa mai numa le ka apela mo iva ka usanga fa ko ave tipi pa o per kobe
It is never too late to turn to God. Hallelujah. Come on. I shall more give myself. Hallelujah. Glory to Jesus. How can the prayer for the Apollo? Well, mission are fight to nurture, to counsel, and to encourage. As far this is the only purpose of counseling, to encourage you, not to discourage you. La monga se mea ke ifo ia kwaile la monga se mea waya asia ele ka fado malu e kongo fado le ku. Hallelujah. Ko ve ka wona kusi. Kusi ga au mai le ku ro ko ngi yaso. Na wai na fado malu ai vai no por kala mele ole plan le tua. You are so special in the eyes of God. Le aka ke ve yu ko ya le wa mai o le ku kongo fale. You are in the house of God, the church of the living God, hallelujah, who are written in heaven. Yeah, because I count. Kupola, all that can be going with the Pama. Ele no ava vai. Ele no kilo lucky. Wa fa fica o de foi upu mai kaka. E kupola all that Pama ya. Kama yola imobeo kofa. Lady vai café, lady vai. Aí eu lá ele pama. A porque ele vai meter a Rússia ele panona. Oh, aleluia. Mas ele o eu corre rua. E como não vai de como? Eu olha o sinal vai lá e fua vai ver. Olha vai lá o para co. That's the glory of God upon you. Ao que faz com fua ele sinal, aleluia. Ele o vai fazer com yang o sinal, vai cair. Soloa, socorro. Sofa, eu olho o sinal de como é cupo la ola pepe o papa, pero la Rússia la parola. Aleluia, aleluia. Soloa, socorro, sofa, pecado dia. É tu por la ola de la todo de papa. Ele pega na Rússia la parola. Ele soina fala de lío tu por la ola na todo tu ara da tua. Agora o sinal uma pela, a luz não vai rolar na frente. Agora ele tem todo dia, o papai ele já tinha força de olhar. E aí você me falei como ele cara com a rua. E ela lá não quase pá oi. Ela uma papinha no olho. Alguém ele fala o como ele falou da rua. Lá oi o coi da coi como não falei. Agora vai. Ele vai me ganhar da coi no olho lá. Esse é spa. Payang foya, kena heavyweight. Aile aku mau heavyweight terlalu Indonesia. Ese spa. Kako kokolo aku ku lama. Nah kamalayo sore epaide. Umba bingu kena fusu. Kako ya lo lesam. Ela por pouco mal foi fique essa fazer pouco. Teste pouco da colégio longa. Mas olha tente se ele fale com. Kasi ang mga iyang awang nga ang mofo ako ku. Ale tendency elese se kuwai. Elese se kayang. At piyale ng mga kahulin na. Eso yun. Kaya nga kami ko kung fano na kuya nga ibe yun. Ano meron nga alera ako fuwan pa finge. Wa abe pulpoko na kuwa mo yung potol tagato sorbona tupo Israel. Ai mira kasi mo Israel suma loi ko aiba. Ele manape. Ai cara awo. Oi ninguém poko kala imai ngai. Ele irole mo follo ko man ko poko si ese. Esa ulo. Ai nga sa wa ai mo fo wa wa so mo ho so. Ele kiki me an kala ku ya me yo wa ye. Nga work declaration al finge. Fai mai wole ai se be no loko. Olha o nome, repent. E ele me cai, mas é salmo, o salmo não ele louco olha.
but their attendance. Farong mafuanga. Ole meet la leilo ako finger lungo lo solomon. Lai masikupo le la langi yeli meet la. The spiritual meat. Hallelujah. Hallelujah. Sa kau lelea. Mereka ki mo akabika sa kau lelea. Ole wo ko ima. O que le vai facas es kakame como la folle de tua. O que via o mai foi a uie de cu. E agora foi de o só que o mai de cu. Aleluia! Aleluia! I want to go to the I want to go to the tu por ahora per papa e tu tele per la Russia de Corona. Aleluya. Vaya tua. Vaya tua. Vaya tua. Leo que carchinga camole tua. I'm not worrying about all those lukewarm church and people. That's their own business. Not God. And not mine. Lea que challenge kama ole ku la mai fa nga ku ko mo fa ole ku. Hallelujah! E ku la wala e pe papa ku kame e la noche de banana e fua batea e fua batea e fua batea. Hallelujah! E ara maro se ko kale kavika. La le foi na kavika. E mo kaukia le sasa le kua ma sasa kavika. Mo kaukia. Le ala ka kale patua tayao nei. O te sasa ma o wai no te lofa yai. Wa ngo mai fa kuspaia ka ma sasa kwao. Sasa kwao. Ayo que le fia la agua y kama ka fia la agua ya kavika. Hallelujah! Hallelujah! Ele foi a gente tá onde? É porque que eu sou minha lacua. É porque que eu sou minha lacua. Aleluia! Oh, Joina, sao kaulele. Vai le declaration ng kamalo encourage ay kamole kuwa. Ele vai fakasyo makas kakamyo kung wala fo inga elo watua. Po ana fanau eo asira wano. Wa vai manguia le la fa manguia yo le kuwa. E au vai famau. Hallelujah. I will never see a righteous man being casted out by my Lord and God. Never. So, e bokau kia me e aku. E o me mea leona tanoa. A kau kala leon kamoa. O le leon ma raua ako ko hermanos. Ele leon foi esa mo vale me ko inga la pe. Ao akango le leona tanoa e kala ngo le leon ma ko se la posing hermanos. Ayer kanyo ngai. E o me mea leona tanoa mana to fia ai. Ai le ai se me le leia matima ai ka to le tua. Hallelujah. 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 That's why I encourage every born again Christians around the world and across the nation. Hallelujah. Wake up. Wake up. Your blessed hope is at hand. Hallelujah. Why if I go forward, why if you
ame oi. Awal fa ba inga ka ko me la ngi. They are nothing. Oh fasi ko manga. Ela vai pia ke oi. Power fasi ko manga fa va langi nga Yesu. Hallelujah. Lo wa inga na. Hallelujah. Oh, that's your family. Hallelujah. Lo wa inga na. Fala no kau umur manus, ada sini yang mereka kau dia kuat. Fala orang mau dia kuat. And my God, we are supply all my needs according to His riches in glory and in Christ Jesus. Hallelujah. Dia kembali kepada kuat. Hallelujah. Hallelujah. Dia kembali kepada kuat. Alors, tu vas faire toi et on mathématiques, et tout ça va faire là et on a malo. The provision of God in His glory, hallelujah. The abundance of God in His glory will supply you, the saints, the children of God, hallelujah. I want to put it on my phone. Now let's go pay. Okay, put it. Lai dia kuah lo faku kuanga, lai dia kuah. Aku fala orang kau lau ngaruenga. Aku kai meu mai lau ngaruenga ngape yang aku mangoivi. No hope, totally despair. Yang ay mga kulen mga kau Israel kia ay umamango makoivi ngalo makau dia kuah no. Our God is still there to help you. Yai kia kuah so strong. Hallelujah. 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 Awak nak bersama orang sama orang pega tua. Kalau dia mau dia kau saya dia turun dan dia lofa. Terwai mana tua mana lo tu maulano. Hallelujah. Hallelujah. Oleh kuat nak leba ke musuh-musuh. Oleh kuat nak leba ke sewa ini. Oleh kuat leba kima sebenarnya kasih. Awal popone lo loco, popone kupon masas, sawe men masar salo, sawe men falo kolokoloa, ya sawe lo men falo kolokoloa le na uwe kusikaya me. May I know find my yaya mene, the man of God, hallelujah, thus says the man, the true witness of God. The beginning of all the creation of God. Let go kala yawe. I say go market famo go ka falo ngulua. Wale ya mu dia kuo. Awo ke famo mo lo maros. Awo ke famo mo lo pokopo wolo. Famo mo dia kuo. Hallelujah. Hallelujah. Ele ngalo dia kuo. Mai kala kuspaia fai lo mai ko. Ne ko ke popone ko mga oi. Fai lo mai. Olo ke ma fo fa ku ya ko. Awal itu ada kuah, mereka jual awal, kan jual awal. Kamera kau kau falo le kuah, ele mati la tu famo moi. Inanga, ibu fami kau ni, aku pola orang apa, famo dia dia kau orang tu. Hallelujah. Awal tu falo orang kupe. Kau jauh kan dia umai kupe. Kau jauh kan dia umai kupe. Lego yes kupe lalang. Ia famo moi. Fafkai dia ko yang abe yo fo me ka kuni maka ke buya haleluya pat o Yesu de ngo me uma Yesu fo Yesu nge kayao be o fa me ya bede bon modi me fa maoni para mtanga me fa ya la tua wo lo maruenga no tikayo wale madini wale vera nei we fa na molua o ke loko inga ye malini pe vera la winga ye ma okilo fifika mola kuwa le mga ka fana ngolo ko le kala siya Yesu. Hallelujah. Wa fana ngolo olea okelwai ya kwai. Ya te oil fana ngolo le mutu. Ya ka wan mafuanga wa sufiku. Ona we fai mai.
ona wai manatu wai mauoa lea e se ei ka kololagi mokiva wa mai ele o ke e ka morti apolo le ka fia se lau milionga ya la kokan kala malo buanga lenga initiating le fama ile man virus le aka mo yo pilonga ko maro kele kupela ye ke America le ko invest contribution in tablier jau ai avele donation na kamalo ne fa se la opinion America ave ko se mo mo tablier jau fa la ko mo meole so fo malo lo inga la away ka Trump wale so so ni tablier jau ya America pu human virus ko malo le ko e ko se fa se la opinion ma ko ai ku wa ka malo ale ki apolo le ka mo milio ngai ele le angar bilogea e a fama se ser bilogea ya ku wa no malo mai o te pele don't worry WHO I will keep my portion I va ku portion ko malo ko ka pilionga ava na ku pe ka loiga e ka su esa wele a o ka ka o mai ku o mo sai ai na e ana fai o faola o le kuina aleluya la orca con el abi se le akala yo le lami pe maua i ale ali aka le ska le lami fa le ngorua e vi ai le rio le sebea mo lo sebea ia ngalo lo Yesu Vai dar sabor kamau ainda coi que hora que me avesse ele é corpo pe. Ora fama lucinha ya oi. Ao que é coisa cupi. Ao isso cupi cufa é cufa. Aí você cupi cufa como ale olore akuone ie mkokia le ala kufa ku le olore akua aleluya e fai uma na kupe Vai dar surfing com a busca, eu vou para lá uma, que nem lá o eu sou to a filha fanau, o cacau fanau ele o corre a rua, e com por aula é fua mai pé, da minha torna maior, vou ensinar, mas qual fua mai pé. Agora foi valia lo ouro na que eu orca me fuma e aí ele foi feito para valer o euro, mas ele levou. Natural beauty God. Sorvei com a hoje. Sorry, assim ele uma filha lá, uma sorry. I love preaching the word. Hallelujah. Thank you so much, Jesus. Thank you. E a pessoa que pensa fácil, eu vi que o valor me cauia. E tu foi da guerra de caleção lá de Bahia, me foi me da bene. Por favor, por favor, até me foi a tua. O logo a ver que ele vai me ter Loto de Marini, Peleveno, Nene, o Fano Rua, Marini, Pelevena, Nene, o Fico Cauia. Uau, foi mais uma boa, Fatima, ele foi semitas. Ele não é Maria, Capatia, Matia, Batawas. Ele vai na Jesus. Ela fala uma lua, ou é feita aí. Mas o Saka mo ainga, nesse meu corpo aí, leva lava essa praia. Pega leu por mim, mas o foi nele, cale pegar no esfarfau esfarseco, cale pegar no esfarseco, fau esfarseco. Pega no for fau no esfarseco. Uma fau esfarseco, porque ele ave mai logo ngai, mano lola ia. Te huina mo oi. Ia, de me ai fangai lo ngai ia soma. Ya vai le vale, sa vai su vale valea, fa vale valea, fa masimas. Yang ai roi fanga e fanga ki sai kolo nga pa wa le me fanga lo nga haleluya ole upale tua
Le ngai mangaku kako o mauoa. Kama ainga wale makipa se me kasi mai Yesu awa ele loa lo malaya. So se video nge kele yang kupe kele yang loa lo langi nge le Yesu o oil malaya. Oil pangatia. You are naked, you are blind. Hello fire. Dahil may kuspa yan, fay kawagay maulo, magay milong nga. Laso'y fuwan ako. Fay kaw kuspa yan. Ang away, fay mayo kamawa. Dahil sabihin ko, makibay fa kamaway nga, amay Yesu kele, lo malaya, lo pangatia, lo kawaso, lo lela naman. Fatawa tu ya tia aulo, sukan, berkali nga, boy fo imaya Yesu. Nangalau nga Yesu kasi ana wala kau langi. Ile lama le anu lok. Religious people ile o de langi. Kama ko ang final lok. Ayo la le lama fa de maka. Ai fa go fiame lang. Nalo sa mo me fa mo nalo ma sa Yesu, haleluya. Wa ba ko ma o langi. Es el feo de Akua. Y el pecado su hermano, facao ya de aulo. Va ir de aulo ngai kamau ai ngai. Ole aulo mga susungu yaf. Ele ko ibu. Fa mabau de nang surval vai kau ia. Oi vai kau. Ia la monga lena ko fo ia Yesu. Ole aulo o mga kungu de afi. Ele mu de afi de aulo le wa makuma oe. Makuma le vai maka ngi ia yo maka. Ia lo ai lo le la va. Mai lo ai fa maulalo ke sau ia Yesu. Ofu si sina te ofu ai. Nge yali le ma lo le na ma. Hallelujah. Ko ve ka survalo, ve ka ia. Ya tole e fatawati ya tole lo fa mai na ya. E tama ai ofisina ya fai. Ne lo ma o le la ma ma ta ya yo ma. Ya ye la. Ia, le fa lo na suruiba. Vai ka me ko fa lo le ku. Me a fe so asi lo fa lo mo kuspaia. E lo le fei sul pelo. Ma si e non mal pelo. Coi chi ha le fai ka vi kal pelo. Paula ka wala fo ye le ko mo ka vi ka kusa baloko. Por ka na sala i lo sala mo foi mai. A fe ko versa sa foi mai. Pola mo ka ki or sa mo sa no ka ni ka vi ka. Na upunga kofi ro ku po Israelu. Kofi ro ku po yu ka mai. I ele sa bani fa pe o sa bani la o ka vi ka. Sama sormonga, waika yela kwa mai, ole au walu ingal malo yawe. O ga wele se pande pero se pande lo koma kabika. Oh, mar kusia ngarenga, a merkala kusbaya o mau kabika la kario yese, o tangate tu sa maloto. Orka kai lo foi mai. Ai lo ka kurua. Fale maluala, le no ko fi au ka ya mai, fe ka ia, suriwa ia. Ele a veces sasa le acuerda que lo falla. Porque sasa kwa, que fa o vai sasa pe olha kwa, acha, ele falla kwa ia. Agora que culo farinha que me come olha. Come culo carali mu pau bi vai difo, ele ok. Ali ya leo gifo, ko gifa fon me po dul me li ya gifo. Ko sa pe ko ru mau gifo, e ke o ko ga fa yo gifo ke li ya ina. Wa karang lo mo ko wa lo le gifo fa me abu ya fi uma, fa ko ka, mai le yo gifo. O ke le alu la me li ya yo gifo, wa be ali li yo le gifo.
Ia whakare la se yo. Pe aere sau ia Yesu. Pe rea ia yo gifo. E li ia iau gifo e whakau yo dafi. Yesu leo lo. Salamo. Foi mai na kua. Luas fulu. Aleluia. Luas fulu ia. Auta tu ati bring to yati as a se fa mai leo mai pui to fa yati sa sua fa mai o ia forma. Oh, aleluia. Sau merkusinga so ia. Leva na lo tu yati ma te no fa ta sa lo no fa. E o foi ma lo foi ta sa no mai lo no fa. Oh, aleluia. Fa mai ia. Leva e te na fa mai o ia ta mai na na kalesia. Ya na. Falo falle. Ai bang malor se auda, mai e ke ofo. Le fo ka sa ku pu man mesia Israel fo kai malo ya Israel mai o nga of ku po yo. Ka so sa we le ba pa Yesu of ku yo. A fe ka sa of ku ba ka sa. Le ba malo, no ku ba ka sa, no mo fani. Ka pe yo no malo. O malo lo ko ba. No fani. Ekaresia de amo. Asia que o mo fiau ekaresia nga ka mang malo le ekaresia mo nga Yesu. Le wa mang malo, le mang malo o le ekaresia mo muli lo fukasi, lo foloa ka mi le ke yai e ke mo fukupu. Ah. Na choki mai ko so fumo. Foi falou mai o Yesu nunga so fumo singa ala choki mai mai nunga so fumo singa. Sa lo le fokai mano ya Israel ma Yesu ayo mang malo ile kalesia febeme ya ile ye kamini o nga ka fo ku fa kasile mo lo no fali o ka vi ka Yerusalem ko sa ye ka mai ki le yo ka ya le ngaru ko ku mali wo fio